khóc nghe dân mày khóc nghe nghiêu về ạc là đặc trên mình miền là nè nó là hay hay đi mình nhé cái miền rôm và đó nghiêu ạc miền này nghiêu linh sản nhiều hay cây đó miền trang và phê tiệt và miền là cây tốt nhẹ chứ miền là tốt miền là thông về để tham bụi khóc nè bụi khóc nè và mỗi về cây thông mỗi cây tốt về không khóc nè nè khác có sờ lắm tha cây chiêm hay là nghiêu nó tầm mùi thì và nè khác sờ lắm chừng và nhiều mùa sinh sờ lắm đấy là dùng tạp quạt đó กดโยลฮัดรูปเรียงก็เข้าគ្នាบ่ารูปเรียงเข้าគ្នាแล้วข้างบ่อนี่แม่นให้เกรงชีมได้ให้อีกเด้อเกรงคล้อยมาเกรงคล้อยให้จิตุเตื้อไปเจียในสัตว์ในក្នុងสหกรมเนสาตตระเปียงสังกายนั้นกดมาเนสาตแบบนั้นจริงรอดไงบ่านั้นมาเนสาตกุมเวิลนั้นรอดให้มาไงบ้านประมาณกิโลตะบ่เรียนนั้นประมาณกิโลเพิ่นบ่อยังทําไผกิโลมา អញ្ចឹងមានន័យថាមានលក់ជាសាច់ទៀតបាទលក់សាច់ទៀតដីសាតែក្រែងនោះភាគច្រើនគេអត់សូវញ៉ាំដូចងាវទេទេបងបាទយើងត្រូវយកទៅបកសាច់អត់ទេនេះបើអានេះសាច់ជាងាវសាច់ជាងាវបាទថ្ងៃជាងាវទៀតថ្ងៃជាងាវទៀតបាទបើងាវគេអត់សូវនេះបាទនឹងគេខ្លាំងទៅទីខ្លាំងណាបាទហើយលក់បានមួយគីឡូប៉ុន្មានបងតឹងសបអត់តឹងសបអឺបើលក់តាមបានមួយគីឡូ10000មួយគីឡូ10000បាទ ប៉ុន្តែឲ្យតែមានអត់ដែលលក់សល់ទេអត់សល់ទេព្រោះញៀវមួយទិញចង់បានធម្មជាតិចង់បានធម្មជាតិហើយលក់ដាច់ក៏អត់ដែរបាទឃើញយើងរាវអញ្ចឹងក៏ចង់បានធម្មជាតិអញ្ចឹងណាមួយគាត់អនុត់យើងចឹងច្រោះហ្នឹងយើងនៅនេះអញ្ចឹងគាត់ហើយលក់សាច់វិញបងថាមានបកសាច់ទៀតបកសាច់គេធ្វើបកលក់នៅផ្សារអញ្ចឹងយើងលើកឲ្យគេមួយគីឡូ20000មួយគីឡូ20000បាទដល់គេលក់វិញដឹងគេយកលក់វិញអូអញ្ចឹងបងគ្រាន់តែ មកងាយមកបានដល់10000បាទហើយបាទតែអត់ទិញមួយថ្ងៃផងបងរាវតែមកព្រឹកមកព្រឹកហ្នឹងបងសាទឹកត្រឡោះ10000កន្លះ5000វាទៀងខ្ញុំតាមទឹកហ្នឹងມັນគឺចេះតែ10000ដល់ថ្ងៃអត់ទេតាមទឹកចាបើទឹកធំយើងលក់ដល់អត់បានត្រឡោះ20000អញ្ចឹងទឹកធំចាតាមក៏ទៅអត់ងាវងាយលក់បានដែរហ្នឹងបងខ្ញុំរាវមួយថ្ងៃធ្វើបានមកគ្រោះតាមនេះអ្នកអត់សាប់រោអត់ដែរនេះអូសតើតើបងដឹងហ៎ นี่เกรียญาอาเกรียดอันนี้คือเกรียดซอเกรียดคือลวดนั่งอยู่หาเกรียญเกรียดเวียนมีนสารทึกฮะนะสวดเฮ้ยว่านะเกรียดนั่งเกรียดเกรียดจังกระปะเต้รูปเรียงข้อขณีข้อขณีเวียเข้าสันติงติงจ้ะนี่สวยๆว่าเวียเข้าสันติงติงจ้ะให้บ่งเดี๋ยวไปยังเรียวบ้านให้ยังโยตะโบสวดนกโบครุ่นไอโบครุ่นไอโบบ่งใส่ใส่เนี่ยนั่งไอ้บ่งใส่ท้ายยังชวนเกียร์จังมะกะเหลาประมวยโรยจัง เกี่ยบเบาะนั่งมะกะโหลมะกะโหลมะกะโหลมะกะโหลเงี้ยวได้ยื่นเรียวบานตรงสบอนี่ตรงสบอยื่นโยตะเบาะสบอบานอ่ะโยใส่บานมันคำเอ๊ะดังนั้นเหรอฮะตรงบานมายังนี่จ้ะจ้ะเกี่ยนเบาะยังดังยังดังเดือดเอาเชื่อเรียกฝนเบาะอย่างนั้นอ๋อฮะให้โยตะเทือพ่อบ่าเทือพ่อพ่อใส่ก็ยัง เบาเรียงตาตุ้ยปุยจะตุ้ยมะกะโหลปีก่อนนั่นปุยจะตุ้ยอันนี้อันนี้เสียเรียทงอันนี้ปุยจะทงเนี่ยคือปุยจะตุ้ยใช่บ่าปุยจะตุ้ยมะกะโหลตาปีก่อนอ๋อให้เจริญบ่มาเรียวแบบนั่งรองทั้งไงหรือก็ยังไม่บ่อัดเตียงตัวเราละยังแต่ตะทมยังแดงว่าตะเนกยังโมโมรองเลยมารองไงได้มาเนี่ยมาได้ไอ้เจ้าก็ยังบ่ตุ้ยบุญดับเนี่ยยังตุ้ยมวย ตุกมวยบุญอันเนี่ยยังมาจมูกขี้ไก่บ่ามาจมูกขี้นักมองเป้าหรือก็เนี่ยภูมิเนี่ยภูมิเนี่ยจิตค้างใช่ไหมหมูจ้าเนี่ยเนี่ยเกรงนี่มะกะโหลปีปอนอันเนี่ยตุ้ยอันนั้นเคยคอยได้ตัวปุ๋ยจะตุ้ยเป็นเงินปุ๋ยตุ้ยปุ๋ยทมใช่ไหมเกรงเนี่ยอาจจะตุ้ยนี่ลูกบ้านทูอ่าน้องมะกะโหลปีปอนอันนั้นเคี่ยเข่าเถอะเป้าเกรงเนี่ยอ๋อบ่าเถอะเป้าด้วยขี้ได้คำทัดอะไรบ่าอันนี้เถอะเป้าได้พอทายยังทมไปยังโหลตั้
chẳng bận cái rượu ban đá mà tai ở chẳng như thế với ai có được thua mà hộp ban đôi tầng yêu thì ban đôi nhiều hay sạch chanh chiên tiền bà trẻ bông bông nơi sạch chiên nhiều bông nhưng chưa thật bông bông thì chả score lì bà score thì có score tầng yêu anh chanh ta anh thấy chanh sạch với chanh kinh chiên tinh giờ sàn thứ chả
ăn kềng chiêm mình thấy cái sạch vậy. Rồi đó nó rêu ban đấy kềng chiêm. Và chỉ rêu ban đã pi kilo chẳng nói. Chứ bọn admin nơi đồng bọn ấy admin từ cao tam chân này để dùng khơi nơi khăn đồng bọn khác kia từ cao rộp kềng chiêm nó tam chân này á. Cao. Và tự nết cho nó kia kềng hồ. Kềng hồ nó bán ạ. Nó kìm tự nết kia cao, cao hình kia cao hình á. Chà. Và nó miền tự nết. Nâng chẳng đây và tự thông, nâng kênh chẳng đây tự thông nhưng rừng nó ngọt bán. Tôi rừng nó bài nụ. Bài trái. Chà. Và kia rừng bài trái đây. Chắc bọn nhóm chăng đừng tự thập bởi chi nơi sát nơi khăn nông đồng bọn đại dương hai tha xã công nơi sát tập bèn sở cài ní. Ta còn bác cô bác bác cái khá đại dịch bọn chắc bọn nẹ rêu rêu kren kren hai cái tập bì nhiều kren cũng thua ấy tiệt. Nhóm rêu kren nó tết năm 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 ấy chắc không? Ồ, đang từ năm tiệt. Đam để thà lạc đầy chắc không? Chà. Lâu không? Đòi dân đam năng hái dân nế dân tiệt mua kren rầy chắc không? Ồ. Ồ, cháu mình đây tha, ớt mình là bó tàu mốc thì. Bà bó sẵn mốc. Rêu kren nế, tình nế màu. Bà tình nế màu. Màu bán đập mơn. Bà. Nâng bà khi nó tự nế dân mùa năng có tha, tự thông tự ấy dân nó tết thơ sàm màu lộn á. Chà. Đại đại dân thơ sàm màu trên bên biển lộ. Chẳng ớt ai tình nế thì. Ất tình nế. Hay, chút nế sạt bình bóng miên nế sạt tư xa mốt chai chai tế, tục thông thông. Nôn đồng nế, ớt miên bóng bà kháng nút miền. Và nó thang thang cái nút cái miền tàu trào. Chà. Tàu cọc trào nó. Thì nó đang giật tàu cà tráo á. Chà. Nó lệ cọc. Rồi ăn nó. Ồ. Chỗ đây kia. Chà. Đây chỗ đây kia vẫn không. Chà. Và nó phùm nít phùm. Hạ cùm nít á thì tàm vơl nó. Vơl khóc á. Ồ. Tàm vơl khóc nó. Còn bần tay. Bần tạm nâng. Phụ quạt địch bòn chẳng khó rô vơl chung. Tại nơi khăn ông nộng bòn đi. Ba nó rô nộng bòn. Là bố tự tự nít có bông ai cho nó bán ra ai ta xa. Bà, ai ta xa. Bông chắc miền bế chết mà rộng anh đi. Bà. Hay ta nên xa đạm mông đã ấy tiệt. Bà. Chà. Đạm mông đạm mông. Miền mà chọc mà mông bọ dứng. Ai rộn mấy cái bọ lột nó đạm mông nâng mà. Chà. Ai ta. Và anh dễ ai ta. Nị kháng ấy dừng thời gian nâng mà. Ừ. Mình thay sợi cái chết đài. Bà. Thay sợi cái miền. Dừng ăn được một cái bò hả? Chà. Bà. Hay ăn miền và căn khai prang khai và xa thế cứ dừng rồi cho nó bán là hột. Bà. Và là nó dân đời tha bà xá dân rồi ấy việc tập liền nữa tập liền dân rừng chập thì bà chập nồng nồng này nồng bon nồng này nồng bon nồng chắc tao mà có bon nồng thì bon rừng giúp đó ngày dân thời ca nộp đẹp nó là giúp dân bộ đồ chập tao mong mà đạo mong pin đắp tao vậy nhìn vậy chứ đạo mong cái đạo nồng bon nồng đài muốn nồng này không muốn đạn nồng đây nè tụi đặt mông nó đặt nó nhộn mông được sao nó ra nông chết trẻ nhưng mà ăn đặt rau mông đó đặt mông phong run chập phong hai màu riêu ở cây nhang tiệt mà mình thấy ăn ăn ở đây bông mình thấy phong thiên phong chuyện nào nâng mà con này sát cứ miên là hột miên là hột nó đôi ta ba hà mặt tật nít tật về thùng đó tật thùng nhưng riêu kề nhặt bán nhưng đặt mông và tật thùng nhưng đặt mông về này chọn thực mà nếu như anh đặt mà nên mồm thì nó đã vô ấy kì vô trầy bộ và trầy bộ hay đọc bê ở tật tội mà quánh tật tốt đôi thang không mà tật nó vì miền tật tốt tật thùng chẳng á đó tật tốt nhưng rô và những anh đặt bộ nhưng mà rô nâng rô kì nâng chà và chúng phải chia nơi sạt nơi khăn ông đập bón bọc bón phòng sạt công bọc bón cứ quật bài năng từng ao khnì bài năng từng ao hoa ở miền bình an tận đây thì cứ plap đô một cái ô là hô chà rồi ngày ni u thôi thằng ngày ni tập thông một riêu cây ngặt bán đạm mồ ông đôi tha dừng chật hàng hình là chật hàng thì đôi tham quỳ rồi tạm nè và tại giờ ngặt rồi giờ thay giờ ngày nó miệt ở phần gì đấy rồi nhưng và dừng tạm nè tại tam khi ban channel về bà bà miền tận đẹp chơi nơi tây hạt ban channel chà đang chơi những tam nè chà hay bông nhung khơi nhầm ban đấy cứ đâm prey cong cang ban sạt mình tên chắc tam thì dạ bông chia bờ chia ở nơi sạt đại đô nơi trong xã công đấy bông vô thân pi dạ thạp bây giờ mình khác pi prey cong cang để bông tụ ban bây giờ pi viết khang à và nhiều mối nó nhiều dần đi chẳng dần được cọp việc đầm chẳng đọp nhiều mũ tình chẳng tình những bàn hò chẳng đọp những đầm cùng càng chẳng gặp o mà giang đấy bàn trầy ấy tàu nồng nặng và trầy tàng ấy tàu nồng nặng và
thống không quật nắng nó quật nấu xìa prey quật xìa prey đó tịnh nịch múc tàng tàng sợi nè tăng trai nhỉ bà trai tăng trai tăng bà trai tăng thông thông tăng bà về chỗ hồng nắng ngó chà chẳng biết ha ở nơi bây giờ ở cặp bùn phai hay gì bằng thiệt đắm cứ dương ai đâu chỉ nấu bằng là hô tam dẹp prey còn căng nắng chà đạp mỏ sàn mỏ đạp mỏ nông prey còn căng nắng khai nã là chập đạp rồi đạp thổ mà lạc đắc mà lạc đắc lạc đắc đạp sàn chà về chỗ nông nắng chúng bây giờ này sẵn nông khí rộng nó không phải đang tới bà rồi nắng chà nông khí cà phê hai và tập bên đấy dương u bố thông anh nè còn muốn sợ sợi nắng quá còn muốn thông anh nè yêu yêu địa bàn thông vui ơi anh ấy sợi nhất mà anh ấy sợi nhất sợi mười nè vàng nè mười trăm nè miền miền đi trăm nè trôi trôi trăm nè mười nè trôi trăm nè bạn miền trôi trăm nè cái này nó sôi, còn miền trôi chấm nó sôi, trôi mày, và hà nó được sạt vía trên cái nào mà, u thông rồi này, để tầm bớt miếng mà chắc mặt đang thang khóc nỉ mà nó được nhiều, để nhiều vì tơ trang trẻ, anh ấy vì mà sủi trẻ hiền vậy, u thông, học bạn muối hay bạn thông đến đây, chứ ở bên đây than nè đại đông nam động văn smart đó bộ mà ta mơ tới còn ai đâu chụp nổ bàn tạm giữa thông tin thông chuyện đó ban ban trên trên nhận nó tên tạm từ lễ bọn nhận nó từ lễ cứ gọi đầu ban ta đầu và xa thì đầu trắng gọi đầu ban thì tịch tai khang bông ở đây vừa chùm